معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المجتبى
وعلى آله وصحبه أهل التقى والوفاء. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وعد السيئة الحسنة تمحوها وخلق الناس بخلق حسن. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat Masjid Baitur Rahim rahimakumullah. Pada kesempatan Jumat yang penuh berkah ini, saya berwasiat kepada diri saya pribadi dan kepada jamaah sekalian, marilah kita bersama-sama meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan selalu menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangannya. Bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara menaatinya, bukan berbuat maksiat kepadanya. Mensyukuri segala nikmatnya yang diberikan kepada kita, bukan malah mengkufurinya, dan selalu mengingatnya, bukan mengeluarkannya. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Quran surat Al-Hujurat ayat 13. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat Masjid Baitur Rahim rahimakumullah. Salah satu ibadah yang sangat dianjurkan pada bulan suci Ramadan ini adalah kita dianjurkan untuk memperbanyak membaca Al-Quran. Al-Quran adalah kalamullah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai petunjuk bagi kita. Tepat di bulan Ramadan ini, Al-Quran diturunkan sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 185. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Yang artinya beberapa hari yang ditentukan itu bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeda antara yang hak dan yang batil. Ramadan adalah bulan yang amat mulia untuk umat Islam karena turunnya Al-Quran bertepatan di bulan Ramadan ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rutin bertadarrus Al-Quran kepada malaikat Jibril di bulan Ramadan ini. Sebagaimana dalam hadis yang telah diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Ali bin Abbas qala, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad an-nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan khina yalqaw Jibril wa kana yalqaw fi kulli lailatin min Ramadan. Fa yudrisuhu al-Quran wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadun bil khairi min ar-rihil mursalah. Yang artinya dari sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling lembut terutama pada bulan suci Ramadan ketika malaikat Jibril menemuinya dan Allah Jibril mendatanginya setiap malam di bulan Ramadan di mana Jibril mengajarkannya Al-Quran. Sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling lembut daripada angin yang berhembus. Hadis riwayat Bukhari. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat Masjid Baitur Rahim rahimakumullah. Membaca Al-Quran termasuk ibadah yang paling utama di antara ibadah-ibadah yang lain. Sebagaimana yang diriwayatkan oleh An-Nu'aym ibn Bashir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ibadati ummati qiraatul Quran. Yang artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baiknya ibadah umatku adalah membaca Al-Quran. Hadis riwayat Al-Baihaqi. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat Masjid Baitur Rahim rahimakumullah. Dalam sebuah hadis qudsi
disebutkan bahwa orang yang terus membaca Al-Quran sampai-sampai dia tidak sempat membaca zikir yang lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberi balasan yang terbaik melebihi balasan mereka yang meminta. Sebagaimana telah diriwayatkan oleh Abu Sa'id dari Rasulullah SAW yang bersabda bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, yaqulullah ta'ala min syaghlatil qira'ah Al-Quran Al-Karim an dhikri wa mas'alati ataitul afdal wa sawabis sa'idin wa abdul Qur'ani ala sa'idil kalami kafadli ala khalqi. Yang artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, siapa saja yang disibukkan oleh membaca Al-Quran hingga tidak sempat berzikir yang lain kepadaku dan meminta kepadaku, maka aku akan memberi balasan terbaik untuk orang-orang yang meminta. Ingatlah keutamaan Al-Quran atas kalimat-kalimat yang lain seperti keutamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala atas makhluknya. Hadis riwayat Abu Hakim. Masyarul muslimin jamaah salat Jumat Masjid Baitur Rahim rahimakumullah. Akan tetapi sementara itu jelas ancaman yang sangat pedih, yang sangat perih bagi orang-orang yang selama hidupnya di dunia ini mengingkari atau berpaling dari Al-Quran. Seperti yang terdapat di dalam Quran surat At-Toha ayat 124. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati 'ama. Yang artinya, siapa yang berpaling dari pengeringatanku, maka sesungguhnya baginya kehidupan yang sempit. Kami akan mengumpulkannya pada hari kiamat dalam keadaan buta. Kelak dia akhirat nanti ada segolongan orang yang akan dibangkitkan dalam keadaan buta, padahal di dunia mereka mampu melihat. Hal ini disebabkan karena selama di dunia mereka mengingkari ayat-ayat suci Al-Quran yang diturunkan kepada mereka. Masyarul muslimin jamaah salat Jumat Masjid Baitur Rahim rahimakumullah. Al-Quran adalah kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sangat istimewa. Keistimewaan ini tidak dimiliki oleh kitab-kitab sebelum Al-Quran seperti Taurat, Injil dan Zabur. Salah satu keistimewaan yang lainnya adalah ia mampu memberikan syafaat kepada pembacanya. Oleh sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kepada umatnya untuk membaca banyak Al-Quran agar kelak mendapatkan syafaat Al-Quran. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An Abi Umamah al-Bahili qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti syafi'an yaumil qiyamati lis-sahibi." Yang artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bacalah olehmu Al-Quran sebab ia akan datang memberikan syafaat pada hari kiamat kepada pemilik, pembaca dan pengamalnya. Hadis riwayat Ahmad. Syekh Abdul Fattah Al-Qadi menjelaskan bahwa syafaat Al-Quran berbeda dengan syafaat lainnya kelak di hari kiamat. Syafaat Al-Quran mencegah seseorang jatuh dalam kobaran api neraka, sedangkan syafaat yang lain mengangkat dan menyelamatkan seseorang dari kobaran api neraka. Yang artinya seseorang yang mendapatkan syafaat Al-Quran, ia akan terjaga dan tidak sampai jatuh dalam kobaran api neraka meskipun ia divonis sebagai penghuni neraka. Sementara orang yang mendapatkan syafaat selain Al-Quran, maka ia diangkat dari dalam kobaran api neraka setelah merasakan panasnya api neraka. Masyarul muslimin jamaah salat Jumat Masjid Baitur Rahim rahimakumullah. Sebagai penutup dari khutbah Jumat ini, kesimpulannya, marilah kita di bulan suci Ramadan ini kita tingkatkan kualitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satunya adalah dengan memperbanyak tadarus Al-Quran. Setiap hari kita membiasakan membaca Al-Quran dan mentadabburi maknanya atau artinya. Menjadikan Al-Quran sebagai pedoman, sebagai petunjuk, penuntun utama dalam hidup kita. Dan semoga nanti kita di akhirat mendapatkan syafaat pertolongan agung dari Al-Quranil Karim. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min al-ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Allahumma shalli wa
وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله وكفى وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والسلام على النبي الكريم وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفحش والمنكر والبغي والسوء والمقتل والشدد والميخان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خصوصا ومن بلد المسلمين إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر.